Ити Камчаткалар кэллилэр биһиэхэ хүрбэ пачка памперстаахпыт дииллэр. Ону ханна гынабытый дииллэр холобура. Эн көмөлөһөр буоллаххына бу киһиэхэ чопчу киниэхэ туох наадатынан көмөлөһөрүн быдан көдьүүстээх. Онтон бэйэн бу киниэхэ наада буолуо дии санааҥын атыласпытын баҕар киниэхэ төрдү наада тоҕох буолуо. Ийэлэр уонна кэргэттэр бээлэрэ миэхэ таххабыттара хахайарыттан биһи көмөлөһөхпүтүн баҕарабыт диэн. Уонна адресна олох тиэрдэрин маннык билэбит, эһиэхэ итэҕэйэбит диэн. Ол иһин бу эйиин кытта үлэлиэхпин баҕарабыт диэтэхтэрэ дьоно оо дьэ мин ону ол хачча хомуйар оннук мин ону баша хачча хомуйбаппын диибин буоллаҕа дии. Ону булана кинилэр бээлэрэ хомуйаллар холобура онно Валберска кошелектаахтар. Ону туох наадатын мин кинилэргэ ыытабын. Аха. Ону кинилэр Валберска заказтааннар бу биһиэхэ пункт доставки заказтыыллар Ростовка. Ону, ону мин просто тиийэбин, Валберистан тиийэммин кодунан ылабын, онно уже уолаттарга тиэрдэбин. Ол курдук холобура биһи ити медроталарга даже маннык оборудование ылан көмөлөстүбүт, перевязочный материалларынан көмөлөстүбүт, бу госпиталкабытыгар хотторбут тиийбэтээн хоттордоруллубут, тигорут инник барда маннык адреснай буолар холобура көмөбүт.